Sri Sri Shanti Seva Ashram-o Diwali ni salno rwksawi bwthai chamung bai bhuk tei boli riwi mwtai rijakmani logi logi sak duk hamya jorao daktino sakhamnogo twlangnani sepno naharwi khungsa ambulance malkhungni sebo lukurokni bagwi phiyogwi rijakha. Puja ama sumlini oro twimungno khugwi, tini mano miya gor boron puja riwi, tini jara tini je boli khainai rok ba boli khaio, jara buj bai khainai ba buj bai khaio, chini je dopha, chwng tabukbo chini dophani kwrwi, je Udaipuro thangmaya, Matabari thangmaya, je o jagano Matabarini je boli bo wngwi tongo, o jagano boli bo wngo. Bisingtwi ta 86ta ashram tongo. Abo jotono chwng thansa khlaiwi je ta bosoro waisa chwng i Chatu Shanti Seva Ashromo kotor Diwali chwng puja khlaiwi borokni bagwi chwng suriwi joto tini hinkhe jati, joto tini hinkhe tong kwchang cha kwchang chwng tongwi manani bagwi jotono suri laio amano, o hani bumano. Bono tini hinkhe chini ama hwnjago. Tini bono suriwino tini aswk lukurok onek hamya phainai rok o jaga baksa hamwi thango. Onek asa pholiwi thangwino tini hohom dodom khlai jotono maniwi. Tini hinkhe